Ukioq manna qavanngoriasaarpunga. Ukioq manna. Ja, ukioq manna video nummer 2 immiussara uploadingaarali aanuani maanna tassa. Ja, ulapippallaarunnaariarama immiussisarneq aallarteqqippoq. Nalunngikkuluarpara decembarimi ulapinnerpaaffimmi nalaanullu ullut tamaasa juullernissaanut uploaderisaqattaarpunga aamma. Ja, peqqissiminngilanga. Takorloorsinnaavara aamma kiillulluni taamaaleqqillunga. Taava ullumikkut takoriarakku eqqarsaatigequttorlugu qanoruna filminngortissinnaaganga videoleersinnaasunga una, ukiut qulit matuma siorna maannamullu assit Facebookimi postineqaqattaartut takillugu, taava uanga takileriarakku ullumi Facebookimi ukiut qulinngortorsiorlunga. Ukiut qulersuit Facebookimeerujoorpunga maanna. Taava anuuni. Ja. Ja, tassa ukiut qulit matuma siorna Facebookimi taaqqaarpunga. Taava pinnersaariorniarpunga taava oqaluttuaralugit assinik ilisisarumaarpunga uunga ukiut qulit matuma siorna ilai 2008-laarput, taava ilai 2009-ullutik. Annertunerpaartaat 2009-minngaanneerput 2019-imi periaratta. Ja, taava pinnersaarujussuuvunga oqaluttuaatigalu. Taava assit siulleq una. Anuani, uluoqarsavaarlunga, baby face-eqarsavaarlunga taamani. Taava, ja, una uani Jeff Dunham-erniarluta. Jeff Dunham nalunngilisiuk? Taanna inuusaq ja, inuusaq. Produktit siulleq atugassara ColourPop-iminngaanneerpoq concealeri, primeritut atuinnassavara. Taamani Amerikamiippunga 2008-miit 2009-mut udvekslingsstudentiuvunga Aspect aqqutigalugu. Ja, Amerikami meerujoorpunga Floridami. Taava una 14. decembari tilisaava Jeff Dunham isiginnaariarlutit angajoqqaarsiakilangalugit. Qaaqinikuugaatigut. Nuannersoraarpaluk taava. Taava eqqaamagakku piffissami taamani Upernavimmut naluara Kalaallit Nunaata sinnera qanoq issimanersoq kisianni nuannarineqartorujussuuvoq. Aliki taava. Taava øjenskygge palettitut atussavara una Dose of Colors-imi Desi Katy Friendcation palette. Una siulleq atoqqaassaaq qeqqaniittoq. Necessary. Taava takusinnaasartut aatsaat taanna qallup. Ja, qalloqanngilaq. Qalloqarnanga uluakkaarujuuvunga. Ja. Eyelinertarliat qernertumik aatsaat. Ulluinnarsiutigivara taava ujamera kuulaavoq. Kuula suut taanna issimmiga. Ja, imaat emo punk face-inniillunga taamani. 17-inik ukioqarpunga. Ja. Taava aatsaat tullia ullualunnguit qaangiummata taamani eqqaamavara ila Floridamiikkama kiattorujorujoq takusinnaavat. Ja, aasarseersavaarpunga. Tupigusuttuaarlunga juullilersorsuaq kiattumeerujoorniarlunga. Qorsaqqananga. Angajoqqaarsiama una inerivaat, illorivaat. Taava nalittarfeqarput kisianni atorpiarnikuunngilarput. Immaqa tallimat quleriaat, qulit ataallugit atornikuuara ukioq ataaseq. Qaammatit qulit taakaniinni. Taava aatsaat tullia februarimi ukiut qulinngortussaapput. Una qalipaatussavara. Showroom atilik. Taanna tanngassimaarnerpaaffinni inuuninni ilaat. Taamani. Tassami. Ja, anginikuusamma, angerusunnikuusamma ilagiuaannarnikuugunarpaat uani Slipknot koncerteriarlunga. Ja. Taamani aliikkutaavoq takorloornikuunngisaannarlugu, Amerikamikarnialerama eqqarsaatiginikuuarama pilersaaritinniilluni koncerteriatsillunga. Kisianni soorunami taakaniilerama aamma soorunami pilersaaritit aamma allanngorarput. Kisianni angerusuttakka taamani angivakka. Kakiartippunga aamma. Piercingitaarpunga maanna aallalerlunga. Taava atoorfia aqqutigalugu biilernermik ilinniarpunga aamma. Ukiut qulit qaangiupput. Taava una koncerti tanngassimaarfigersavaarlugu Slipknotikkiigamik appisimaartut. Taava ammaasiillutik Triviumikkut aappaa band eqqaamanngilara. Taava Triviumikkut Slipknotikkullu nuannarisaralugit. Taava tanngassimaarsavarlunga kususarnaariarpunga. Aana takusinnaasarsituk tanngeqqarsavarpunga aatsaat. Taamatut aasiit ulloqarsavarpunga, babyfaceqarpunga, kingullerhallik ersarinnerullutik. Inuusuttuararsiillu. Taava una aatsaat tullia. Promeriarniarlunga piareersaqqammillu anisussaasunga. Taava dateqannginnama imannak, qaaqquneqannginnama aamma soqutigivallaannginnakku qaaqquneqarnissaq. Sungiusimanngilara uanga Kalaallit Nunaanni datertut, taava Upernavimmik nalinginnaanngilaq. Filminiiginnarnerusarput tamakkua. Taava kisianni isumaqatigereernikuullunga kammalaatiga aana tullia. Kammalaatiga atooqatiga Hillary Matilik promimik malakkaaqatiginiarlugu. Ja, paleqqasorujuuvunga. Ja, atisakkut takusinnaavarsi. Emo, punky, goth, bla bla-usunga taamani. Eqqaamavara kingulitsinni ujarlernerlunga sivisoorujorujussuarmik mallerqasaana alakkaasaqattaarluta pivugut. Kisianni nassaassagunarpoq kingulimik uannut tulluuttumik. Qatanngutit sioqqaarneq Tysklandimiittut aamma uagut atoriartortut aamma. Taava taanna kingulimik nassaarpoq mallimi. Taava uanga internettikkut ujarlertariaqarlunga. Kisianni iluatsillugu. Aana uani. Taava kinguleqartartuunnginnama uanga taamani. Naluarsuaq. Kisianni kingulleq nakerisarnikuunnginnakku meeraallunga. Taava uani kinguleqarlunga. Anaanannut ataatannullu atsinatsikkakkit tanngassimaarsavarlutik kinguleqarlunga tanngassimaarutigalugu. Taava kimmikkaaqartarnanga aamma kimmikkaaqarpunga. Ja. Qernertuutikkusukkakku tamaasa. Nujakkalu puffersavarlutik. Manicurertinnikuullutik pedicurertillutik taava promimut piareersarsavarlutik. Akornanni ilaarujoornikuuvunga. Qaliukitaava. Taava uani ulluinnarni atoriartoraangama isikkorisartagara taanna. Eqqaasinnaavara soorlu Hot Topic, ja, Hot Topiciminngaanneernerup atisakkut. Atoruffimmiinninni atsilissaavoq. Qalloqanngilaq. Taava uani aatsaat tullia. Aatsaat tulleriit marluk nuisassaasut. Kingulernikuullunga Aasianni kinguup aallarteqqammiissallugu. Aa, tassami uani novembarimiuvoq kisianni aallartinnerata nalaa. Suli uluaqarsavarlunga taakku. Uluak sivisuulaartorujummik pigivakka immaqa ataaseq Kalaallit Nunaanni tikeqqereerninni taama uluaqartigaaq. Taamani. Maani. Taava maani una qalipaatigissavara. Jeansiugunarpoq. Amerikamukanngikkallarama siumoorujussuarmik piareersagaanikuugama pappilia immersugassat angajoqqaarsiassamik ujarlerneq immersugassanik nassiussuineq sorpassuit suliaanikuugama. Taava aalajangiutereernikuugama sioqqutingaatsiarlunga nunamut allamut aallartussaasunga. Taava eqqaamavara taamani inuusuttuararsuaq 17-inik ukiulik, soorlu qujanaannarporlu. Angutaateeraqarnikuullunga qimannikuulluta. Taava aliaseqqarsavaartunga soorlu nunarsuarmi verdens undergangiusoq killalaarnarluni inuusuttuararsuullunga. Eqqarsaatikka allat meerujuttut. Taava iluaqutiginikuuara uanga Amerikamiinnera imaat aamma soorlu angajoqqaat qimalaarlugit nammineq kinaassutsimik aamma ujartulerlugu. Nammineerlunga qujasaqaanga taamani misigisaqarnikuugama. Taava imaallaat aamma isiginittariaasat allat takulaarput. Misigivara taava isiginittariaasat allat atortalerlugu. Inuuneq allanngorfiata nalaaniikkami soorlu ilinnialernera aallartippoq angajoqqaat qimallugit. Taava angajoqqaarsiarisakka qujaffigisaqaakka aamma tapersersuilluarmat. Soorunami angajoqqaat taakku tapersersuineq taajuaannarpoq qanerluunniit. Taava kisianni aamma angajoqqaarsiarisakka aamma tapersersortut aamma allat. Taava una. Taava limoni atissavara. Atisakka atuinnarlugit. Taava taamani soorlu taamani aallalernerma nalaani misigisaqarsinnarlunga maannamut sanerluutissaq eqqarsaatigissagaanni maannamut. Qujasarpunga aamma misigigakkit artorsarnerit, angerlarsernerit taamani inuusuttuaraanni imaallaat aamma imminut ilikkagaqarfigingaatsiarpunga. Nammineernerunissaq aamma nammineq apeqqutit akisussaat ujartulernissaat uanga nammineq ilinnut ujartulerpakka. Suli ujartorpakka. Suli ilinniarpunga, ilinniartavaannarpunga, ilinniartavaannartussaappunga. Taamani inuuneq isiginnittaaseq allarujorujorujorujussuulluni suli uangaavunga. Taanna allanngunngilaq kisianni soorunami pitsanngornerunikuupput ammariartornerulernikuuvunga mateqqavallaarunnaarlunga.